Нохчийн халкъан барт кхоллараллехь йолу хазна дуьненахь а евзаш ю. Поэзин исбаьхьаллин жовхӀар санна, иза шира а, кӀоргерчу буха тӀера схьайогӀуш ю. Вайн дозаллица цӀераш йолу нохчийн поэтийн Мамакаев Мухьаммад, Мамакаев Ӏарби, Гадаев Мухьаммад-Салахь, Арсанукаев Шайхи, иштта дӀа кхин а. Уьш а вайн нохчийн поэзин дашо хазна ю ала мегар ду-кх. Иштта церан могӀарера ву ала мегар ду таханлерчу вайн передачин коьрта турпалхо Мамакаев Эду-Хьаьжа. Нохчичун яхь йолу дог кийрахь долчу хӀора стеган а син гӀорторхула лаьтташ ду поэта яздина нуьцкъала могӀанаш. Цара вайн нохчаллехь къилба а дина, даха Ӏамадо. Доьналле кхойкху, къоман сирачу кханенах тешадо. Иза нохчийн дешан сийлахь воккха говзанча, поэт ву. Амма поэт хилла Ӏаш вац иза. Иза дуьненан мехкан къонах ву. Мамакаев Эду-Хьаьжа. Вайнехан къоман син бӀаьвнех цхьаъ ву-кх. Мокхазах яьккхина гериг санна, нуьцкъала дега цуьнан хӀора дош. Даймахке болчу безамах юьзна ю Эду-Хьаьжас яздина хӀора дош. Хьекъалца, доьналлица буьйцина бу цо язбина хӀора могӀа. Йоьшучун син кӀоргене кхийдаш ю поэтан исбаьхьа поэзи. Теркан кӀоштарчу Лаха неврехь ю нохчийн яздархочун, классикан Мамакаев Ӏаьрбин цӀарах йолу литературин мемориальни музей. Цуьнан директор ву Ӏаьрбин кӀант, Нохчийн Республикин халкъан яздархо Мамакаев Эду-Хьаьжа. Цхьа де а ца долу оцу музейн хьеший ца богӀуш. Яздархочун кхолларалла дукха езарш, нохчийн меттан, литературин хьехархойн, мехкан хьеший, студенташ, дешархой а хуьлу цигахь. Яздархочо лелийна бедарш, цуьнан тептарш, куьйга йозанаш, Сибрехахь набахтехь волуш цо лелийна хӀуманаш, ерриге а 2000 сов экспонат ю. Кхин хӀумма а ца хилча а, шена чохь музей йолу цӀа а ду историн маьӀна долуш. Иза 18-гӀачу бӀешарера нохчийн шира цӀа ду. Вайн республикехь шен хенара кхин цӀа цхьа а дан а доцуш. Музейн уьйтӀахь йолу стоьмийн беш хӀора дитта тӀехь дӀаоьллинчу табличко гойту, и дитт хьан, маца доьгӀна ду. Уьш доьгӀна гӀарабевлла бевзаш болчу яздархоша, культурин, Ӏилманан, искусствон гӀуллакххоша, шаьш музейга бӀаьрг тоха баьхкича. Мамакаев Эду-Хьаьжа вина 1939-чу шеран 28-чу апрелехь Соьлжа-ГӀалахь поэтан Мамакаев Ӏаьрбин доьзалехь. ЦӀе яххана волу нохчийн поэт Мамакаев Ӏаьрби 1942-чу шарахь бехк боцучу Ӏедало лаьцна чувоьллина. 10 шо хан тоьхна Сибрех хьажийна-кх. Шен ден-ненаца Ӏаш хилла жима Эду-Хьаьжа. Иза а кхелхина висича, шен дейишца кхиийна. Нохчийн къам махках даьккхича, Казахстанан Джезказганский областан Нуринский районехь Ӏийна Эду-Хьаьжа. ЦӀийнан да а кхелхина, йисинчу дейишас Тамарас шен пхиъ бераца цхьаьна хьалакхиийна-кх иза. Эду-Хьаьжас доккхачу баркаллица дагалоцу шен дейиш. Школехь пхоьалгӀачу классехь доьшуш волуш, «Горы, я люблю вас» цӀе а тиллина, ша язйина стихотворени хьехархочунна гайтина Эду-Хьаьжас. Шерачу аренца Ӏуьллучу юьртахь вехачу кӀантана лаьмнаш дагадахкар шен даймахке сатийсар хилла. БархӀ могӀанах лаьтташ йолу и жима стихотворени хьехархочо тоийна, школехь арахоьцучу пенан газета тӀе тохийтина. БархӀолгӀачу классе ваьллачу кӀанта шен стихотворенеш Алматахь арадолучу газете яхьийтина. Оьрсийн маттахь язйина Эду-Хьаьжас шен бераллин стихотворенеш. Поэтан кхолларалла-м нохчийн маттахь ю. Сибрехахь хан текхна ваьлла Мамакаев Ӏаьрби Соьлжа-ГӀала цӀа веана 1957-чу шарахь. Цул тӀаьхьа цхьа шо даьлча, махках ваьккхинчуьра цӀа веана Мамакаев Эду-Хьаьжа. Амма кӀантана дех марзо эца йиллина хан Ӏаламат кӀезиг хилла. Дай-кӀантий цхьаьна кхетта ши бутт балале, цӀеххьана кхелхина Мамакаев Ӏаьрби. Лагершкахь лайна хало, текхна Ӏазап хир дара 40 шо кхаьчначу, гӀен метта хӀоьттинчу, ша даймахка цӀа верзарх воккхавеш леллачу поэтан дог цӀеххьана сацийнарг. Мамакаев Эду-Хьаьжа Нохч-ГӀалгӀайн пачхьалкхан хьехархойн институте деша вахана. Цо 1963-чу шарахь чекхъяьккхина историко-филологически факультетан оьрсийн мотт, литератури, нохчийн мотт, литератури хьоьхуш йолу отделени. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой! Эфирехь ю «Нохчийн яздархой» цӀе йолу рогӀера передача. И дӀахьош ву Арипханов Адам. Тахана вайн передачехь дакъа лоцуш, тӀаккха вайн хьошалгӀахь ду Нохчийн Республикин халкъан яздархо волу Мамакаев Эду-Хьаьжа волчохь. Суьрдика хила, Эду-Хьаьжа. Диканца дахийла шу. Эду-Хьаьжа, уггар хьалха вай къамел дӀадолош, тӀаккха хьан литературе вар маца дисделла, муха нисделла, тӀаккха вайна ма-хаъара, ахь литературан декъан агӀор къахьоьгу хаза нехан санна дукха хан ю, тӀаккха хӀора а вай телехьовсархочунна хаа луур ду аьлла хета-кх суна, цунах лаьцна довзийтахьа вайна. Адам, Дела реза хуьлда шуна цкъа делахь. ХӀара лара а лерина, хӀокху музей дахкарна а, бакъдерг дийцича, со кест-кеста богӀу хьешаш хӀокху чухула гойтий, суна дера байгӀира дера ца хета, дукха гойтуш хилча. Ну, хазахета, бакъдерг дийцича. Нах кху чу хӀора дийнахь баьхча а, ша республика кху чу еача а, халахетар долуш ца боху ас. Делахь а дукха гойтуш хилча, наха а дегабаьртехь олий, иштта цунна боху ас. Со хӀара музей хир ю аьлла, дагадара хан, зама а яцара и цхьана хенахь. Дукхахболу вайга хьоьжуш болчарна ма хаьара, шуна а ма хаьара, Ӏарбий шозза а враг народа олу-кх вай, мостагӀа лерина. Да, Ростовский военный трибунало тӀаьхьарий тоьпаш туха суд еш, иццал чӀогӀа мегаш доцуш адам ду, совет Ӏедал хӀаллакдеш ву аьлла, важа болу нохчий санна, писательш санна, яздархой санна, хӀаллакван новкъа ваьккхина вара. Вай цӀа даьхкинчул тӀаьхьа шо хан яьлча, и тӀера цӀе дӀа ца йоккхуш, Ӏедало даже цуьнан цӀе яккха а йиш йоцуш, цуьнан цӀарах цхьа а хӀума араяккха а йиш йоцуш, я радио чухула, иштта хан яра-кх иза. И санна волу стеган музей хир ю аьлла, дагадара а, наха лартӀахь вац алар хӀума дара и. Урам цӀе туьллур юй, школа цӀе туьллур юй бохург иза аттехь ма дацара хуьлийла. Делахь а вайна ма хаьара, Ӏедало хӀуъа баьхнехь, и Дала яздинарг бен ца хиларна бахьана долуш, Ӏарби, Ӏарби санна волчу дуккха а яздархой цӀераш цӀанйира, халкъ хила везачу тӀегӀан тӀехь халкъо ша тӀе а эцна. Уьш муьлш бу, муха бу аьлла кхета а кхетта, тахханал церан сий деш, цара хьабеана болчу некъа тӀехула дешархо велахь, хьехархо велахь, хьа а бохуш, вайна царех цӀена бина хила ма-безза кӀентий дӀахӀиттийна. Делахь а къар ца вала, Ӏарби дукха жима волуш, кхелхина-кх 40 шо а кхачаза, кхелхина волу стаг. 14 шо Ӏедалх ведда лелла, 13 шо Магаданехь туьрма чохь а Ӏийна. Цо хӀун яздан кхуьур вара техьа олий даг тасало-кх. Делахь ас цхьа зийча а, хьаьжча а, делахь мел хан хилла техьа цуьнан паргӀат шен мол яздан а аьлча, берриге 18 бутт бен кхин паргӀат ца вуьтуш Ӏедало хьийзийна ву Ӏарби. Делахь тхойша цхьаьна кхиъна а воцу дела, тӀаьхьа-тӀаьхьа со воккха мел хилара, цунах и санна бо хӀаллакбинчу, Ӏедало хӀаллакбинчу наха тахана къа хета суна. ХӀетахь дуьйна цхьа даг чу лаьцна дара-кх сан, Дала мукъалахь, и хьенан враг хилла хаийта хьожур ву-кх со, реабилитаци ян а, цо яздина хӀума денъян а аьлла, иштта чу дижина, сан кхин Ӏалашо ян а яцара-кх. Тхойша цхьа бутт, ах бутт вовшах кхеттачул тӀаьхьа и кхалха а кхелхина, гуттар а дазделла, суна а, тхо довзуш болчарна массарна дазделлера-кх иза. Юха цуьнан доттагӀой, яздархой, тахана цхьа а дийна вац уьш. Мухьаммад Мамакаев, Абузар, ва актёраш хилла болу, цу хенахь цунна бовзуш хилла болу, Зубайра бохуш, уьш бара, Чимаев бохуш вара, Татаев Ваха вара, ну, дукха дара-кх вай хӀетахь болу яздархой, Сулаев Мухьаммад, Элинов Хас-Мухьаммад. ГӀалгӀай цуьнан болу доттагӀой Яндиевара. Цара и деана гӀо шайга деана санна, и даздеш, со цара иракарахӀоттавора-кх. Хьанехь иштта-иштта, вери ледара ма хилалахь, яздинчу хӀуманна а тӀаьхьакхиа хьажа хилалахь, цхьа жима цунах тарвала хилалахь, саг хилалахь боху олуш, царна а хаьара со деца-ненаца ца кхиъний иштта долуш. Цара витний ца веана, эххарий а архивашкахула а сайга аьтто болчухула. Вай республикехь а, Москвахь хуьлу иза, Подольскехь хуьлу и, цхьацца сайна и хила тарло аьтто кхачча-кхачча метте волу лоьхуш. ТӀаккха дукха болчу нахана цу хенахь артисташ хилла, эшарш лоьхуш леллачарна, радио тӀехь, газеташкахь балхахь хилла болу, масала, Джамалханов Зайнди санна верг а, Муталибов Зайнди, хӀетахь тӀемало а хилла вара, хӀетахь цхьана хенахь, оттаьрца хенара бара-кх уьш. Царна дагахь хаарна бахьана долуш, иза метте денлуш, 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 таханлерчу дийнахь 12, 13 цуьнан жайна талла а толлуш, Москва архивашкара а вовшах тоьхна, арадаккха аьтто хилар таханенна. ТӀаккха тӀаьххьарий реабилитаци йира вай ЦК дукха дерг. Вай Ӏедало, совет Ӏедало арабаьхна лелаш болу, масала, Авторханов Ӏабдурахьман, уьш бахьана долуш, кхин цуьнца арабевлла кхин а бара нахана ца бовзуш, тахана вайн массарна ца бовзуш дукха дара адам. Цара аьтто барна жимма мала делира вайга, нохчашца йолу юкъаметтиг Ӏедалний, вайний, вай цӀа даьхкича а, вай юха дӀагӀайта гӀерташ мел чӀогӀа къахьегара Ӏедало. Замаскированно, шуна дагадогӀур дац, 58-м волкъой шарахь гӀала тӀехь восстани а эккхийтина, нохчий юхабахийта безам болуш, арахь нехан цӀераш йохуш, гӀали чохь ярташкахь вац со, тӀаккха гӀалахь Ӏаш ву. Цхьацца вовшах кхеттачу меттехь кино даьхкина нохчий берах тийсалуш, хӀетахь паркашкахь сакъера, хӀетахь цӀа деана долу нохчий адам, кегий нах арабовлура, царна новкъарло йо гӀерташ, хӀуъа дина а цхьа бахьана даккха гӀерташ, иштта хан яра-кх и. Цу хенахь Дела урам цӀе муха туьллур ю аьлла, и дага йоккхуш, школа цӀе муха туьллур ю те, и дага йоккхуш, хьан дуккха дикка хьан веара со. Эххар а, ас ма-баххара, и де доттагӀой бахьана долуш а, обкомехь верг, правительствехь верг, хӀетахь вай арадахале дуьйна а балхахь хилла болу кӀентий, цара накъосталла а деш, вай нохчийн яздархойх уггар хьалха, уггар цара боьха бех хьуьнан аьлла, Ӏедал герга враг ву аьлча, Ӏарбийн цӀарах дуьххьара школа цӀе а тиллийта аьтто хилира. Дуьххьара цуьнан цӀарах урам хилийта а аьтто хилира. Эххар а иштта майра-майра фо луш, Дела музей ялур яцара техьа. Дийцинарг, хезнарг ша хуьлу, хьан хьайн бӀаьргана гинарг кхин тайпа хуьлу, нехан даг чохь суцуш хуьлу олу. Иштта дагахь дара-кх кхечу оьрсийн, вай Россехь, вай республикехь музей чохь дерг хаьара суна. Эххар а Ӏарбийн дай баьхна болу керт кхин йисле, иза керт дозан тӀехь атта хир дара и Ӏедалера кхин чоь яьккхина меттиг нийса тӀаьхьаваьлла лелачарла, и хӀуъа дина, и хьалха церан дай хилла болу бен денбеш, цунах оьрсаша мемориальный музей олу, стаг шен кертахь ваьхна волу, цуьнан шен хӀусаме тӀехь еш йолу музей, и гуттар мехала лоруш ю-кх, цуьнан цхьа чохь са лаьтташ санна хуьлу иза керташкахь. Иштта хӀетахь вайн министр вара Киндаров Ӏабдул бохуш, Дала декъала волийла. И цуьнца дага а ваьлла, Хамидов Ӏабдухьамидца, кхечаьрца дага а ваьлла. Аша иштта накъосталла деш, шайна дагадогӀуш дерг гулдеш, иштта хилча музее хьожур вара со аьлла. Со хӀетахь районехь заведующий отдел культуры олу-кх вай, исбаьхьаллин, урхаллин куьйгалхо вара-кх со районехь хӀетахь. Иштта со цига волчуьра музей йийра ас, цигара мукъа а ваккхий, заведующий музей аьлла, иштта аьтто хир барехьа аьлла, иза Ӏабдулле дийхира аса. Хьанна а вайша юьхьӀаьржа а ца хӀоттош, шо далале, пен буттуш, аьтту балахь, ша хӀинццехь, и цхьа алапа царна ша перевод йо хьуна, музей заведующий ву аьлла. Иштта оха шу музей бух биллира. Чохь йолу хӀума а, церан дай хилла хӀума а, гергарчеран йолу хӀума а хьа а лахьош, 100 сов музей чу йилла бегӀийла долуш, хӀума а нисъелла, Ӏаьрбийн 70 шо кхочучу хенахь вина. ХӀара музей хьайелла аьтту хиларх тхо. ХӀетахь яздеш хьайн произведенеш хӀума яра хьан цу хенахь? Со яздеш волуш вара. Ну, и дӀаваьллачул тӀаьхьа массара а цунах тарвала хьажалахь, вери ледара ма хилалахь болу дела, и сайн ден доттагӀашна царна таман мукъана а цхьаъ доху хьажий со аьлла, ас дуьххьал со первый курсехь, хьалхарчу курсехь, институтехь вай доьшуш волчу хенахь стихотворение язъян вуьйлура со. А дуьххьал волу-м со пхоьалгӀачу классехь волчу хенахь. Со пхоьалгӀа классехь Казахстанехь доьшуш волчу хенахь, и сайн да яздархой вуй кхетийнера со, вай цуьнан хенара арабаьхначу нах. ХӀетахь лацале тхан ден араяьллачу книги мужурт еанера оха тхан юьртара цхьана стага Казахстане. Книги цуьнан жайна да вахьа а ца вахьана, и мужурт тӀера хьа а яьккхина, иза цхьа лачкъа а еш, и лелийна. Ну, иштта цкъа нисделира цигахь, цхьа детдоме деца-ненаца доцу бераш детдоме нуьцкъала дӀадохуш мор бара Казахстанехь. ЧӀогӀа хала мор бара, меца хан яра, мецал нах леш хан яра, шийла а яра. Делахь и метте цхьа аьтто баьлла, аса масуьттаза дийца а дера дийцина и. Цхьана цу юккъехь вай Волгера, поволжский немцаш олу царех, уьш вай санна арабаьхна балийнера, тхо долчу а казахийн цу юьрта а балийнера уьш. Ицца немцаш, и церан бераш царна юккъехь марзвелла со, цаьргахь гӀеххьа яа хӀума а хилар, тӀейуха йовха хӀума а хилар. ЧӀогӀа цӀена адам дара и. Цхьанне ца хуучу кепара чӀерий даха, беца цхьацца гуллуьйту царех рицкъ нисдеш, борш хӀума цхьа иштта дуьненан хӀуманна тӀаьхьакхуьуш адам дара и немцой. Иштта цаьрга марзвеллачул со детдоме дӀавига бохкийхи, иштта цара цхьана немцас ша со шен ву аьлла, шен фамили а, ша кхин цӀе а тиллина, и нуьцкъала детдоме дӀавоккхучу шен ву аьлла, шена тӀе а язвина. КӀелхьарваьккхира со детдоме дӀавигчу, цхьацца долу дукха бераш дӀадигира. Дийна да-нана дийна долчеран а дигира, хӀунда аьлча могуш волчу наггахь верг а вацара. Со кхо класс Вегель Эти аьлла, иза немцас цӀе а тиллина, иза немцас кхаба а кхобуш, кхо класс яьккхина ас казахийн школехь. Оьрсийн школа яцара, казахийн маттахь яра. ВоьалгӀачу класс ваьллачу хенахь, иштта тхан дейишшина, иштта нах цхьа жима дӀасхьас бовла а аьтто хиллачу хенахь, иштта ву, иштта кӀант ву, аьлла цхьа нахала а даьлла, муха дара тхан дейишшина карийна со. Дейишшица кхиъна-кх со 10 класс чекхъяккхалц. ХӀетахь 10 бен а яцара вай. Цигахь пхоьалгӀа классехь доьшуш волчу хенахь, хӀетахь Мцыри бохуш, Лермонтов хӀумаш юкъаялавелча, хӀетахь хьехаш немцойн зударий бара. ЧӀогӀа, оьрсий Германера бацара, и дӀо Поволжскера. Иза оьрсий бара-кх уьш, немцой хилар доцург. Делахь и хьехархой чӀогӀа хилара церан. Ӏаламат чӀогӀа цхьа доггах хиларх уьш. И церий, Кавказерий, вапленный олу иштта цхьа вуьйцуш хилла, хӀетахь дог лазаш, гӀеххьа къайлаха делха а гӀерташ хилар нохчийн бераш. И цунах дуьхьа кхиийнарг. ХӀетахь иштта иракарахӀоттийна со, и ешначул тӀаьхьа суна а дагадеана делахь, оьрсийн маттахь цхьа ледара хӀума хилла хир ю и, я? Аса а яздира-кх. Кавказ родной, посмотрю я берег твой, и крутые ущелья, и буйный твой бег, чтобы, живя вдали от тебя, запомнить жестокий свой коварный век, бохуш. Это в пятом классе. Это церий тарло бохуш. Юха тхан классный руководитель олу-кх вай, класс куьйгалхо вара, нохчо вара иза, вара, оцу тхан юьртара волуш. И цо элира: «Ой, хьанех, хӀара-м дика байт ю стихотворени. Стенгазета тӀе тухур ю вайша, цхьа жима пионерский костёр, иза а хӀума а хьахае кху юкъахь. Посмотрю я, вот, Терка ма хьехаде. Цунах хӀун хуьлу ца хаьа иза». В общем, цхьа жима куьйгаш Ӏиттина. Оха и тӀетуьйхи, башха хийца а ца еш, кхин цхьа куплет тӀе а тоьхна, «Пионер горит, тунядин костёр» бохуш, и тӀе а тоьхна. Ну, милла велахь, хӀетахь хилла-кх и дог нийса доцуш, хӀинца и цхьа хьехархочун хӀуьттаренна дуй хаьа суна, беран соьца хӀун къуьйсур ду. Мухха делахь цхьаммо, иза ша классный руководитель волушшехь, иштта хьанех яздина стихотворени «Кавказ», вада валлахьарма церий санна, и дагахь ду кхуьнан аьлла, и бехк бина. И учитель дӀаваьккхира балхара. Со кӀиран школера дӀаваьккхира, цхьана кӀиран. ХӀетахь цара човха варх, дикка хьан веара со, борхӀалгӀачу классе ваьлча, юха а Ӏа а ца ваьлла, со уже кхечу тхан дешича волчу станци чу бохучу вахара, хӀунда аьлча тхан юьртахь кхин дӀа яа яцара ворхӀ классе бен. Хьо борхӀалгӀа классе воьдуш хилча, районный центр, и то мах бала безаш яра, мах, ну, мах болийла дац. В общем, борхӀалгӀа классехь волуш, и уггар вай целина йолу хан ю и. Комсомольцаш, Казахстан, егга дуьне мел ду, аренаш, егга областашкахь, и цӀоз санна, Россия юкъара кегий нах а баьхьалийна, целина, ахаза долу лаьттанаш оха вай, ялта кхиор ду вай, къаьхьа де дийр ду аьлла, арабаьккхина бара уьш хӀетахь. Брежнев уггар тхьамда ваьлла хан ю иза. Бакъдерг дийца деца, цхьа хӀума цу комсомолчу хӀара аьлла дина хӀума а дацара, баха а бехий, хьарцахьарам лелара уьш, кхин церан хӀума а дан а дацара. Кегийра а бара, трактор шега бан беза болх бан а ца лаара. Дукха бара и белхаш немцоший, вай нохчаший бора. Комсомолчаш бу аьлла, дуккха хӀума ца дан, летам летар, девнаш-м дахара цара. Юха делахь а, хӀетахь тхан да Магаданера хан чекхъяьлла туьрма чуьра мукъа а ваьхна, на поселение олу-кх вай, вуьшта гена вала йиш йоцуш, Магаданехь туьрма чуьра араваьккхина, поселение, вуьшта юьртахь Ӏан бакъо йолуш араваьккхина хан яра. Юха тхан дешичас, иштта дешна а болуш, тӀам тӀехь хилла а болуш, кхо-виъ дешич вара тхан, царех адвокат вара, важа начальник политотдела полка олу-кх аса оьрсийн маттахь боху, хилла уьш, цара гӀайгӀа а бина, Магаданехь поселение хилча хӀун бен дара, Казахстанехь ма яра и поселение санна шорта меттигаш. Тхо массо а нохчий ма ду кхузахь на поселении. Иштта, иштта аьтто доьзал бара цуьнан, иштта дара аьлла, ваша и гӀайгӀа а бина, тхуна тӀекхача бакъо йоцуш, Алмата боху гӀала юххехь цхьана иштта лагерш лаьттина меттиге перевод дина хьавалийнера тхан да Ӏарби. Тхуна тӀе ван бакъо ца луш. Иштта а цигара муха делахь а, къайлах, къулах, кӀирнах цӀа билггал яккхачхьана комендант вадаза ву, кхузахь ву аьлла цхьа билгало йичхьана аьтто болуш, иза Алмата редакци вайн нехан писательшна тӀекхаьчча, и цаьрца и гергарло лелош хьавогӀуш цу редакцехь яздеш хиллера, стихотворени язйо цо, но шен цӀе йира йиш яц, шен цӀе йилла. Кхечеран цӀе а, фамили а йиллаш, иштта болх беш вара. Суна а, тхуна а хии и цигахь вуйла. Делахь цунна тамана аьлла, борхӀалгӀачу классехь доьшуш волуша, тхан керлачу совхозехь аьлла, и целина бахьана долуш. Къаьхьа де деш дохку комсомолцаш, хӀинца тхан юьртахь, ялта, шорта, вакъахь, наивно, хӀун хир ду техьа аьлла, ас и нохчийн маттахь язйина, суна Ӏеминера и нохчийн маттахь элпаш деша а. Цхьана хенахь и сан мужурт а эцна веанчо, кест-кеста алара, вегал эте аьлча, хьанехь хьо вегал эте вац хьуна, хьо Мамакаев Ӏарбин кӀант ву хьуна олий, къайлаха алара цо суна. Со и дӀа документ хӀума эца воьлча иштта дисина кхоьруш. Но всё-таки ас и Мамакаев чекхдолий ца хаьа аьлла, кхин а псевдоним язйина Алмата дӀаяхьийти и стихотворени. Муха делахь цара тӀетуьйхи. Со гена-м вели, а маца волавелла аьлча. Пятый классехь цхьаъ язйира, восьмой классехь важа язйира, и же первый курсехь деша волавеллачу хенахь, тӀаккха цхьаъ ца дича дер дац аьлла, иштта волавелира-кх со. Соьга Раис Ахматовс элира хьанех, иштта хьан да ма вара яздеш, хьо учитель хир волуш вара. Берашна хӀума яздийр яцара те аьлла, хӀета берашна яздина цхьа могӀа бацара вайн нохчийн литературехь. Берашна хӀума яздийр яцара хьоьга аьлла. Иштта со цхьана шарахь ас айса берашна хӀуманаш язъеш, редакцехь хьуш, радио чохь кегийчеран встреча ю олий, цигахь йоьшуьйтуш хилла. Эххар а Махмаев Джамалдин, Дала декъал войла иза, и цуьнца иза а язъян волавелла. Юха цул тӀаьхьа Гацаев СаӀид, иштта хьаладолуш, долуш, дуьххьала шиъ ю, кхоъ ю, и жайна боху кегий берашна кхоъ книга араяьккхира ас. Дуьххьарлера тематика муьлха хилла произведенеш? Тематика берех лаьцна, любовь к родине, к природе, олу-кх вай, жӀаьлин, цициган, в общем, деца, ненаца долу безам, отношения, школе вахар, в общем, иццан тема ду кхул, масала, чӀамарниг, чӀегӀарнигех лаьцна, церан хӀуманех, в общем, церан юкъа бераш, кераш схьагулло бохуш, берашна язйина. Бераший, малххий бохуш, цхьа сборник. Ва массеран иза, малх дӀабуза сех ма лолахь, солнце, птица, не спеши садиться бохуш, оьрсийн маттахь, нохчийн маттахь. И солнце, птица, не спеши садиться аьлча, «Пионерский правда» дара-кх вай совет Ӏедалан арадолуш газет. Суна ца хаьа, и Сергей Михалков бохуш вара-кх вай писатель, гимн язйина волу. Муха кхаьчча и оьрсийн маттахь, цуьнан кара кхаьчча, и «Пионерский правди» тӀехь и Сергей Михалковс язйина ма цхьа жима отзыв ю иза. «Солнце, птица, не спеши садиться» бохуш йолу оьрсийн маттахь, Сушкова Лариса бохуш, Москвара поэто, Москва араяьккхинера, перевод дина. «Поэзия с обложки» аьлла ю иза Сергей Михалковс язйина заметка. Обложки дуьйна дӀа поэзия ю хӀара аьлла. ХӀу, цо гуттар чӀогӀа ира кара хӀоттийна. Со, баккъала, со цхьа поэт, писатель ву моьттуш, иштта вон лууш баккхийчарна язъеш. Велира дуьххьал баккхийчарна «Дай, мохк, нана» бохуш, таханлерчу ордам йицъелла а хир ю иза. Цхьана хенахь и гимн санна вай республика Совет тӀехь лекха а лоьхуш, хӀора дийнахь, хӀора дийнахь радио чухула, телевизор чухула лакха а лохуш. Изий, «Кемсийн арий», ах, дукха дара уьш, арми ваханчун яздиний, в общем, такие патриотические темы юкъахь йолуш. Лераме махкахой, кху тӀехь «Нохчийн яздархой» цӀе йолу рогӀера передача ерзайо вай. Передача дӀахьош вара Арипханов Адам. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.